watu walishaka kuwa manake wako naangalia moto kumdomo. Hivi inakuwa kabutamu sana. No. Nakula pia kukwake vya butamu sai. Utaweza fanya sambula, lakini sambula inakuwa na mwisho. Hata kama inakuwa na mwisho ni vile tu. Oi. Hata kwanza nipige mwingine budogo niongee na watoto yangu. Lakini Janet aliniambia ataniita, dada yangu. Janet akaniita tu. Vitu vinijibe. Binaenda. Na ndio sasa nyalisema atanitia yako hizi. Hayaita tu ya nini? Hata kwanza nimwangalie. Olo, ni kweli. Ai. Wala. Mimi napenda kanjo ufensa nyuka. Oko nacheza we. Makali na nani? Olo. Oh, za Janete. Mama we. Mama we, batu ya poto niita sai. Halo dada Janete wangu, dada yangu. Yo, ni kweli mama, tuko bien, tunakaza, tunashukuru Mungu. Dada, umepotea. Depoli tumaka ile franga ya kinga. Anduka, lakini dada huko na problemi moya. Preza? Hapana, mimi naombaka sana, mimi naombaka naendaka ukanisa sikunywake tena pombe. Sikunywake tena pombe, mimi sikunywake tena naanza kaenda mkanisa. Ulisema akaniambatane na pastor, ndio. Tunafanyaka maombi kila siku. Sikunywake tena nishaka acha. Ile farango tunatumaka inaingia kama ekonomia watoto. Bako nasoma bako bie. Ni kweli dada yangu. Kweli kabisa nakulapia kweli. Nani mwalikuwa? Ni bongo. Reza? Bongo ile dada yangu. Mimi sikunywake tena. Kafaranga kote koranza kaleta mina kati yaka tu mudepansi za watoto na depansi ya nyumba na masomo. Tu basi. Lakini nani mwana niambia, uite basi pastera atakwambia yeye peke kama mimi siingi yake mkanisa. Na kama ningali naliwaka mlevi. Nani njo alikwambia? Baba Fisto. Kwanza yeye njo mlevi kunishinda, hata yeye analiwaka kila siku. Mimi sikunywake te. Aseme Sanyuka. Hapana, Sanyuka haiko pombe, Sanyuka inakuwa kafe. Ile mimi nikunywaka sasa mimi najisikia stoma haiko bie. Kweli tu dada yangu, lakini Mungu wangu watu ya dunia wanakuwaka babaya. Ile franga ya kinga niliuzaka kinga. Niliuzaka velo. Ndio niliuzaka velo. Sasa unajua nilikomala sijui tembeza velo. Napati yaka njo mtoto anakuwa nenda tafuta maji. Nikauzisha tena nikauzishia nani? Nani alikwambia vile vyote? Ni ule tu. Mbona jaribu inakuwa saa muziki kwa mgongo yangu? Hapapendaki dada yangu, acha nikwambie kitu. Preza? Hapana, hapapendaki gisi na kuwaka na ndugu yangu Bulaya wa mnanitumiaka franga na kulaka bie. Na watoto yangu wanasomaka. Lakini najua si dogi si utasikiaka nilikufa bali nipa sumu. Dada, lakini hapana kwa nasikia maneno ya watu dada yangu. Kule kadana uikale tu bie. Kaka yako iko bie huku smartphone kabisa bie. Unaona ile Sanyuka na kwa katire sheri njo maana bamingi abayikunywaki banakunywaka waragi. Mimi nakunywaka Sanyuka inakuwa kafe. Olo, ni kweli. Sasa dada, acha nikwambie juu ya kinga, usiniblame, usiseme kama utanitumiaka tena. Kinga iko.
Nikauzishia nani sasa dada? So niambie. Tena mapano soleri nazo. Si mimi nafanyaka charge ya telefoni pale kunyumba. Bibi yangu njoo alikwambia sema nishaka viuzisha vyote. Na saa hii siko kunyumba. Hapana, niko tu kunyumba dada yangu, niko tu kunyumba. Niko nakusikiliza. Niko tu hapa. Bini jikata. Dada, niko nakusikia. Kode crochete nena ni huyu. Oh, apeli video. Niko tu. Dada, nilikuwa siyajua kama ni apeli video ndio uliweka. Niko sawa, niko bie. Josa nyoka nilikuwa nakwambia hii inakuwaka ve. Inakuwaka ve. Ndiyo na joli tokeaka na kivalo unaijua, lakini ile ya jana iko ya leo. Watu watatuchonganisha sana dada yangu, lakini wala watoto wakiwa wafanye temwanye. Na ulisha pendeza, unakuwa sa malaika. Kumbe kadana kuna kuwaka utamu hivi. Olo, kweli kabisa, mimi nafurahi sana. Hautanitumiaka tena. Ulitumaka faranga nuze bubulia iko mnyumba. Nikuletewe yoni. Batoto walienda cheza, njo probleme, walienda na fungulo ya nyumba, ningali hapa. Nachunga tu wakuye nda kuita mipeke. Taku mipe unaniita. Atukwaki na mainite ya kuwaita huko. Sawa dada, lakini kama unasema vile, utauliza pasta epeke kama ningali na kunywaka pombe. Kama sikunywaka epeke atafanya konfirme. Merci dada yangu. Sa nyoka inataleta probleme mwangu. Ilifo kuyacha tu. Lakini kuyacha nasi. Niko napenda nikuwe pomba saa huyu. Fo nikuwe pomba saa huyu. Nikuwe hivi na mikono hivi. Dada apendi. Basi vinafikaka saa moya vile. Vinalombaka saa moya vile. Merci, minenda yangu.